zam ko. Nihin Lai lungrawn semnak khua kan dirhmun cu ralzaam he lungrethei in kan ram buainak kan tuar. Hmanhseh ramleng in kilkamtu zuamnak thawngin mualphonak tong loin na kan chia ca kan i lawm. Mualphonak tong loin na kan chia ca kan i lawm. Roling len seh vakuan laimi mi lungkil te. Lakah pakhat tal Jesuh zumtu na theih. Jesuh zumtu na theih. Hello, nan dam cio hna maw? Ka hin Lungmili Post in Lungmili Post in nan kut kan tlaih hna. Hika hin kan pa simi CDF hnulei in a dirkamhtu thilri CNA zong si ah kan miphun dothlennak ah hlan ahcun Pathian rian biatak tein luhlinh tein rak ṭuan i tu kan dothlennak ah biatak tein CDF siseh, CNA siseh a dirkamhtu hna hika hin kan pa simi Evan Tluang Thang nih tuzaan caan ah biaruah dingin na van kan telpi caah khan hika hin Lungmili Post nih na cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha van chim zong ka duh. Tuzaan caan ah rak kan zohtu vialte hna zong hi kan pa Evan Tluang Thang nih a kan chimmi bia hi an theih chin pawngkam nih an theih chin ve nak ding ah khan share zong in rak ka bawm ti kha hmasa ah van chim ta hna ka duh i ka pa hika hin lunglawm tein kan don i tuzaan caan ah na rianṭuannak vialte zong mipi nih an theih khawh ve nak ding ah miphun tampi nih thazaang tampi an lak khawhnak ding ca zong ah khan hika hin biaruah ding in na van kan telpi khawh caah khan na cung kan i lawm i a kan zohtu vialte hna zong nih hi kan pa biachimmi chungah fian lomi tete nan ngeih si ahcun comment nak tete khan hel khawh si i hika hin a si khawh tawk in kanmah zong nih kan hel piak lai ti kha van chim ta ka duh. Le hika hin a hmasa van hel ta ka duhmi cu van chim ta law mipi zong nih khan Tluang Thang cu zei bantuk si, zei bantuk rian thla atu lio thla ṭuanmi si, a hlan lio te zei bantuk thla ṭuanmi si ti cu an hngalmi zong tampi lai. Sihmanhsehlaw an hngal lomi zong khan um ve lai caah khan nangmah nih theihternak van na tuah law cun biahalnak le lei ah khan kan kal te lai. Tampi ka lawm. Caan ṭha, caan sunglawi a kan petu kan Pathian hmasabik ah a min thangṭhat ko seh. I dothlennak he pehtlai in siseh, kan ṭhut kan dirnak le kan rianṭuannak na man kalmi cungah ka lawm. Tawifiang te ka van chim lai. Keimah ka min cu Evan Tluang Thang ka si. Pathian rian hi kum 18 kan ṭuan hnu ah kei hi dothlennak kan ram a ṭhat lo caah ti Kawlram sandah piah in siseh Chin a caan a hmun nih a pek ti lo ruangah kan duh ah siseh duh lo ah siseh kan huam huam lo siseh kan miphun hna kan ram kan vawlei dirkamh a hau ti kan ruah caah kei hi Pathian rianṭuannak in dothlennak ah CDF an dir kan siseh, cun a dir ciami CNA siseh, a herh ning in nihin tiang hi hnulei in dirkamhtu ka si ti kha a pakhatnak chim ta ka van duh. Siseh kan i lawm. Ti bantukin dothlennak nai tel hi nangmah na thinlung in tel hrimhrim hau ti khin maw nangmah nih na ruah i si lo si le hi caan lio cu Pathian nih miphun caah ka caan ṭha hi a ka pek ve ko tiah nangmah nih na ruah ning Makha zei ruangah thlam ah tluk in Pathian rian ṭuan a si komi thawngṭha chimnak lei a kal ding si komi ah miphun dothlennak ah biatak tein dirkamtu na van ṭuanmi hi a tawifiannak tein mipi zong nih an van na fian ve nak ding kha a ruang cu kan halnak a ruang cu mipi tampi nih hin Pathian rian ṭuanmi cun Pathian rian kan ṭuan ding si ko i Bible ca kan tlaih i kan kal ding si ko ti hi tampi nih an chim tawnmi si. Sihmanhsehlaw nang cu si loin hriamtlaih lei in dothlennak lei ah biatak tein thazaang na chuahmi hi mi hi te hi mipi sinah theih awk a tlak tiah nangmah nih na ruahmi vun chim ta awk ṭha hnga. Pathian rianṭuan cu ram pumpi zalennak a um ahcun ṭuan khawh tawk cio in ṭuan peng. Cun atu ah dothlennak ah thazaang ka peknak cu ahohmanh fial ka si lo. Kan ram pumpi kan zoh tikah a herh tuk ruangah hin hi rian ah hin kaa pekmi si. Cun peknak timi ah khan ṭuan dingmi a tam tuk. Ṭuan dingmi a tam tuk tikah kan ralkap hna nih cun raltuk bak nun pek kha si. Cun mipi le atu bantuk evangelist pastor Zemla nih cun thlacampi zong a hau rih. Pathian rianṭuantu hna nih an hnulei thla kan cam pah i a herhmi support kan tuah i backup kan tuah piak hna cun kan ralkap hi an lung aa lawm, an tha nuam. Mithmai tonh te kan hmuh tikah thihnak ralhruang ah an dir ko nain lunglawm tein dothlennak ah an pe. A langpar in thapek timi caan thapek timi cu thazaang tlawm tuk. An hnulei ah an thisen luan cuahmah lio ah he hliamhma pumi kan van fimtawl hna le a thimi an tik zongah an ruak kan lak hna le sizung ah kan tlikpi hna le lam cungah heh tiah motor in siseh cycle siseh an hnulei heh tiah kan i tel ve tikah kan ralkap hna thazaang ṭhawnnak si i an lung aa lawm. Cucu a herh bakmi si caah khan tawi tein ti lungtho tein thlacam bu tein kan i peknak si ti kha chim ka duh. Si kan i lawm. Kan miphun rianṭuannak ah event ti um lo, tarnu tarpa ti um lo, lungtho cio in kan i thawh i kan ṭuan ding kha na van chim i a fiang ngaingai. Hawi cio paoh nih kan i timh, atu kan rian te he a kemkip cio in thlacamtu kan si ah lungtho tein cam hna usih. Ralram kalmi kan si ah lungtho tein kal hna usih ti kha a van lang i si ahcun miphun dothlennak ah na van na pe i Cu miphun dothlennak ahcun atu dothlennak cheukhat nih cun miphun tlangrian ti zong an ti. A cheu nih dothlennak cu zong an ti makha va si ko selaw. Nangmah nih zei bantuk hriamtlaih in maw ralram na kal maw zei bantuk rian deuh thla tlaih in nangmah nih hin miphun ca atu na tlaih liomi si ti kha hika in vun chim awk zong ṭha vun chim awk zong ṭha hnga maw? Dothlennak hriamtlaihnak aa thawk lio ah sandahpi in Kawlram pumpi aa thleng lai duhlonak langhternak Kawlram pumpi a si. Lairam pumpi a Thlantlang Hakha zongah a van tuah tikah duhlonak langhternak in a cian in si lo in te a thianghlimmi lamzawhnak in aunak si nain Min Aung Hlaing nih kha minung kha zeihmanh a rel ti lo. Hriam le nam in heh kah le doh le thah a si tikah kan duh zong duh lo zongah khatakhen kal a si i zei si hmanh ah khan kei zong kha zei si hmanh ah a nu ni na ngalh ti lo caah hi dothlennak ah hin tel ve hrimhrim a hau kan ti i kan hramthawknak cu mipi nih a kan thei lo. Ralzaam zong a kan thei lo. Heh tiah fingkip tlangkip kan kal i a himnak le ṭhutdirnak ti khan tipi kuang ah kei hi kaa thok. Saisi choh lampi hi kan rawl kan ti le kan hriamraunak si tikah mipi ca ralzaam zong ti an lang ṭio ah tipi kuang ah bungtlang ah kei hi hlan ah he ramlak ah muka te kan sai ka cun atu ah kan nau le rianṭuantu tilrawl a kan petu hna te ramleng bawmhnak si zongah ramchung si zongah ṭio le tipi khin hmunhma kan la hmasa i kan ṭuanmi kum khat chung hi zapi an thei lo. Zeidah tuah zeidah a ṭuan ti an thei la lo i thlacam bu te ramtang ah hmaisiam lak ah cucu ka rianṭuan hawitu nih hin an theih le Hi cu fiangter fiangter man chim awk a ṭha lomi tampi ca ti. Harnak tampi in kanmah lungtho tein mi hi ka umnak khualram le atu i tipi le ṭio kap khin muka zam in vawlei lak ah inn chiarhu vawlei ah kan rak thok i aw ka lawng khan cun a si kho ti lo kan ti caah biatak tein hruaitu hna nih hruainak le rianṭuannak kha an van tuah tikah kei tu hi cu hmai ah ralkap lei ah heh te raltu ka si lo. A hmaan ning tein tu chim bantuk khan khual vialte ihnak an i lo tikah kan ralkap hna ihzaunak an i lo tikah atu hi ralkap lei si zong ah council lei si zong ah zeimawzah te umnak a van tlamtlin hlan te ah khin cun kan si khawh tawk in bawk te kan tom i muka tein caka cun kan ei kan ding kan tong. A caan lio rian ṭuan dingmi kha tipi kuang in heh chet tiah si khawh tawk kha ka ṭuan. Atu zong ṭhiamṭhiam ko. Kan thoknak cu hohmanh theihpi khawh lomi hmuhpi khawh lomi tein ti kanmah lungtho tein thlacam bu tein ramlak thingtang ah kan rian cio te kha ka rian si, ka ṭuan ve awk si timi thinlung te he ka rak thoknak a si. Si, na van chim a fiang ngaingai. Van hel ṭhan ka duhmi cu cu bantukin miphun rian in nai thawh vai thawh vai vek ko si ahcun ziah hriamtlaih te khi teh na lung a tho lo ma? Ralram hna va kal i atu ahcun mino deuh an si tikah kei upa deuh nih va hruai hna ning la ral hmai ah va dirpi hna ning la teinak zong hi tam deuh khi kan tei khawhnak dingah hruaitu ṭha deuh zong ka sak hna i Baibal ca lei zong siseh, thlarau lei zong siseh, taksa lei zong teh keimah nih hmai hi ka sak hna ti khi nangmah hna nih na ruat maw? Si lo si le amah CDF lei zong nih khin teh an sawm maw? Cun CNA lei hna nih khin teh an sawm maw? Ti kha ka han vun fianter awk ṭha hnga maw? Si ka lawm. Keimah lungtho tein hriamnam tlaih le meithal tlaih zong hi ka thiam dihmi si ko. Mu hlan tein hi bantuk ka rak thiam dihmi si ko nain an ka sianh lo. E CNFA, CDFA ti si lo khan ti, CNA ti lo khan a department chim hlah usih law. Tuan tein ral ka tuk lo zongah uniform le hriamnam he equipment tling tein nan pawng te ka dir peng lai, tha kan pek hna lai, thla kan campi lai ti nain hriamnam tlaih ka siang lo. Cucu fiang tein mu hriamnam tlaih cu kan siang rih lo. Tete hin khua kip ram kip ah kan um kan kalnak ah nan ti khawhmi te ma cun thlacam u law herhnak poah ah dir ko ti si caah hin kei tu kha hriamnam tlaih an ka sianh lo. Pathian rian ṭuantu kan rak si ruang maw si maw asiloah hiti i herhnak kip ah lamton kip ah kan ralkap le kan miphun caah kan cawlcangh kha za ko ti dah si hnga. Hriamnam tlaihtu kha cu atu tiang cu an ka sianh rih lo. An sian hna si le teh nangmah nih teh tlaih ah a ṭha ko la ti na ruat maw? Hriamnam tlaih kha cu pumpak cun tlaih khawh si lo ta. Kan Lairam ah CDF si zongah CNA si zongah ralkap bylaw ti um viar le cucu sianh lo duh lo si loin sianh ko bu khan zeidah a ṭha deuh rian a ṭuan ah a ṭha deuh timi kha kan miphun caah kan ralzaam caah kan ralkap caah khoika um han dah ṭha deuh timi ti kha an ruah caah a si ko ti kha a fiangmi si. Na van chim duhnak cu upa lei nih annih lei nih hin cunglei nih hin kan hmunhma cio hi a kan theih khawh i a hmunhma kan thiahnak cio tu ah hin ṭhut le dir khawh i a rem ti hi kan pahrang kan kanmah nih kan hei i theih lo zong kan va duh tuk ko zong upa cunglei nih tihin ka zawn nang hmunhma ah ṭhu law nihin ṭuan a kan timi hi a ṭha cem ko tiah na pom hlawm khawhmi a van lang i na cohlan khawhmi a lang i a ṭha ngai. Le kha lung kha makha lungput kha Laimi tampi nih kan chambau le kan herh ngai ngai mi tiah ka ruah ve ke zong. A cheu cu kan huam pet ka duh pet tlaih ding sa ko hi ti zong khin a cheu cu caan ah cun thinlung a fah tuk le thazaat tuk lungkhin ummi zong kan um i atu na van chimmi cungah khan upa lungfim upa khuaruat kho ti hngalhnak ah a van lang ngai i a ṭha ngaingai. Le khual kha na Facebook na Facebook kha ka zoh le na hmanthlak ah khan khi kemkip CDF sin zong khan na va phan ko le Khi na va tonmi hna thlanglei Laitlang lei si ah CDF pawl, CDF pawl na va ton hna ah khin nan lung ai khat ngai ko maw? Ramdang lei i hika lei i media si zongah kemkip nih na hmuh ning hna an au khuan ning ah online ahcun pakhat le pakhat na rem lo ee ti zong khi a van lang ngai le nangmah nih ramchung i biatak te a tlong lengmi le a ṭhu dirmi ai chok mi na si tikah hin nangmah nih mi hi hi ramdang mi sin zongah van chim awk khi fianghlang tein van chim ko le ti nan rem taktak maw nan rem lo taktak maw nan rem ning nan hawikomh ning hmunkhat ah rian nan ṭuan khawh ning kha hika han van langhter ding in ka sawm. Online i catial timi le online biachim timi le ṭuanvo pekmi le pek lomi le ṭuanvo pekmi rianṭuan timi le khi a phoihsi rianṭuannak timi a group te a ti hmetmi to si mu cohlanmi group timi kam le thil hi an chimmi tampi nan theih cang caah tampi chim awk kan i lem lo kha zawn khan cun a hmaanmi pakhat te a dikmi pakhat cun CDF si zong ah CNA CNF si zong ah miphun pakhat kan si hriamtlai ve an si a caan lio tu ah khan sandah van pia in hriam van teih thok ka khan CDF timi cu kan mino lawng te university kai lio mi le cathiam an chin tampi nei mi num boi nga minum tikah anmah tein mipi chanchuah ding timi kha cu an rak dir nan theih cun CNA CNF cu tuan te rak dir cia mi sele kha kahdohnak thok lai zong ah khan Victoria camp ah tha te tonnak nei ko hmailei a ra lai mi zong ceihnak nei ko ralkap timi cu a thil nih a pek ning hoih le a caan nih a pek ning hoih in dir ve sila Chin miphun ca ṭhiam si a chung thil taktak ah i huatnak zeihmanh lo i dohnak zeihmanh lo online tu ah hin online catialtu le ahohmanh nih a ti hmet piu lomi timi pawl tu nih khin caan ṭial Kawl holh cun wei phan chiat timi ti zawn domh in mi hei puh zawn domh in hei siter khi a tam tuk le cucaah keimah zong nih fiang tein nan sin ah biachim ka van duhmi cu raltuk lai ah hin CNA le CDF hi ṭha tein meeting tuahmi an si mu aa dawmi an si cabuai cung rawl ei ṭi Victoria camp zong ah hin kal si ko Victoria camp zong ah khin Thlantlang peng hriamtlai pawl department inn an nei dih ko nei an nei dih ko mu kan ralkap zong va tlun na vi nak tiang nei dih ko cun raltuk lai ah hin CNA zong nih thawngthanh lo mah duh paoh raltu bal lo suai bu tein theih bu te tuahmi si cun CDF zong nih zeizong vialte tuahmi ah hin mipi zohchih in ram zohchih in kan harnak kan on zohchih in ti CNA CDF hi tha tein ralbawi si zong ah thanna lei council si zong ah hin tuaktannak hi lamang in raltu sungh caan um tei caan um kha cu mu le online chungah hin tampi biachim hi kan duh tawn lomi cu minung thinlung aa khat lo ruah aa khat lo tikah ramleng ummi ko nih catial hi tam ramleng nih hin an duhmi hi an van ṭet hna an duhmi hi an van thlak hna le khan hi khan mipi khi an zawtter tuk cuahcun Chinram cu Chinmi vawlei si Chin ralkap dihlak cu ral teitu mipi chanchuahtu an si ramleng zong nih hin nupa tamcemnak supporting zei paoh a kan bawmtu si le ramleng nupa le a phuaisi rianṭuantu siseh ramchung siseh lungkhat thinkhat tein te tluangtlam tein theih le rianṭuantu si cun hi rianṭuannak ah hin te rianrang tuk biachim rianrang tuk catial theih lomi a thawngpang a dik lomi thawngpang kha van lak riangmang i van aupi timi nih khin minung mi lungthin nuamhter lo kan ralkap thinlung le kan hruaitu hna thinlung nuamhter lo mah ca cun ni ah Chinram cu Chin mi ta si ko caah le ralhrang Min Aung Hlaing cu CDF le CNA nih do kha kan rian si ko kan ram kan ven hau mipi kan ven hau tikah ral tuk lio le rian ṭuan lio ah khan a phunphun in politic ṭhalo mi luh tuk tikah ka le hi zei pipa kan rel lomi kha catial tu online le zeimaw hi biapi pa tu ca van ṭial tawnmi hi a poi tak a chiahmi si. Cucun ramchung ah heh tiah harnak a tongmi le kan vawlei le kan ram le kan ralkap sin le kan mipi sin ah a ummi hna nih zei bia hmanh kan chim hlan ah catial le aukhuan kha a van tam tuk tikah hin thluak tlawm deuhmi le mazei a van rel tik khin an zumh sual tawn. Mah cun nihin ni ah ralkap zong an ṭhang ko mu a phunphun hriamnam tlaih ka kum khat le kum hnih ka rak aa dang tuk. Cucaah cun thil pipa cu zapi sinah hin chim le rel si ti lo le ramleng nih nan ruah bantuk le nan lungre theih bantuk a si lo i hruainak timi le rian caan bantuk aa thleng tawn le har ca cum ko awl ca um ko mah dah cun Laimi chanchuahtu ding le Lairam vengtu an si ko caah hin lungrual tein thil a kal ko ti kha chim ta ka duhmi si. Si, ṭha tuk ve ah a chung um taktakmi nih mah bantuk i nan van chim tikah hin ho cio paoh kan si ah atu hi a si taktakmi si caw a chimmi hi a chung ummi nih an chimmi hi a dikmi si i hohmanh nih Laitlang zong a tlung lo i Facebook kaunak sawsawh i a kemkip i ṭialmi kha a dik le hmaan zong si lomi kha ho cio paoh nih atu ka pa kan pa Evan Tluang Thang nih a chimmi hi thil dik si. Le ho cio paoh nih hin hika hin ramdang lei kan si zongah catial le chim le rel kha ralrin cio ding kha kan rian si i kan ral tuknak ah a dernak ding le thazaang kan ṭumnak ding kha chim lei tu si loin ralhrang kan tei khawhnak ding ah thathawhnak le thazaang kan lak chinchin nak ding tu kha biachim ding le kanmah nih chawva kan chuah ding tu kha kan rian cio si i na van chimmi chungah a ṭha tuk tiah ka ruah le hika hin van hal rih ka duhmi cu nang cu Thantlang bak Thantlang khuasa bak na si. Thantlang cu a ciam viar cang. Nain thinlung chungah cun Thantlang cu ho cio paoh Thantlang peng paoh nih cun kan ci taliah mi le kan herhhai kan zelhnak le kan fim cawnnak si. Kan thinlung chungah cun ho cio paoh nih a inn cu kang hmanhsehlaw Thantlang cu kan thinlung chung cun hmun peng rih. Le hi Thantlang khuachung bak i kan i bochanmi hna, kan i bochanmi Thantlang chung in Dr. Hmuh Thang siseh, Van Ṭhio siseh, Van Ṭhio zong Thantlang in ai thawk i president tiang a phaknak si. Le hi bantuk in ralhrang lei lungdang mer in a kan mer tak tikah hin Thantlang mi si ve nak ah na lung khi zeitik zeitin kha a cawlcangh ve le lungkuainak na khat maw zeitin thla nangmah nih hin na lungthin chungah a cawlcangh ve ding si na khuaruah ning si ve ti kha hika hin vun langhter awk ṭha hnga. Ah, cu a tawi te a fiang ko le ya na hal ca kha chim ve hau le ti. Bible zom ko. Bible zom ko i Bible cu tampi ka chim la lo le sermon na ka thiah tikah cun ka chim dih te lai. Tawi fiang tein miphun a zamtakmi ram a zamtakmi ca hlawhhla an si ko ka ti ko kei cu. Miphun thisen a zamtakmi miphun vawlei zamtakmi kha cu unau ti um lo chungkhat ti lo khua ti um lo minung cu unau rual hmanh ruahnak aa khah lo caah ti tu thimnak um caah a bik in Min Aung Hlaing lei a ṭangmi paohpaoh Kawlram vialte sal ah a kan tlaitu, kan thisen vialte a latu, fimnak thiamnak vialte a hrawk dihtu, ramchung hmanh um ngam loin zalennak a duh lomi democracy mipi zalennak a duh lomi lei ah a ṭangmi cu ral vialte ah ral ngan bik a si ko. Lairam ca ka ṭuan a ti zongah, vui zeizah Hakha a phak zongah, vui zeizah bia chim zongah, hi cu mit au mi le hna a neimi nih cun fawi te thleidan khawh a si ko le kei ka dirhmun ahcun ral ngan bik an si ti ka ruah hna. Si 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 si. Ve ah kan ral ngan taktak kha an si ko i ve ah Naiten Hakha i a tlunnak khan van pehchap ka duh rihmi cu Naiten Hakha tiang a tlunnak khan thawngpang leng rihmi cu Thantlang amah he naihniam in Thantlang um lo i a zaam cangmi khuatelei a zaam cangmi ralzaam dirhmun i a ummi zong kha a pehtlaih khawh hna i amah ca zong ah khin Thantlang peng ah maw Sangau hrawnghrang maw an zaamnak hmunhma te ah khin Doctor Hmuh Thang caah hin rian a ṭuanmi an um ko rih ti kan theih le mi hi nangmah hna nan thei ve maw a si taktak mi si maw ramchung ummi na si te kha mu le mi hi a si taktak ko maw a pehtlaih taktak ko hna maw a pehtlaih ko hna ahcun mu cu kan theih hna ahcun zeitin thla khi na ruah ve ning si le fianghlang tein van chim ning sa ko mu. Kha bantuk pawl kha cu chim peng rel peng a rak si ko ti i nai ah a tlunnak hi pehtlai siseh party in ralzaam chung hin party in a dirmi zeimawzat cu pa rih le ti. Cucu a fiang bakmi si ko. Minung ṭet in a kalmi kan um rih. Tlang ṭet in unau chungkhat sawh cingla ṭet in party ṭet in ummi kha an um ve rih tikah sihmanhsehlaw a laklawh ngaimi pakhat cu Thlantlang kha duh zong duh lo zongah a kang thlu. Ralhrang an hrawh dih tikah umnak ṭhat lo caah duh zong duh lo zongah Mizoram ah kalmi kan um. Ramchung te ah hika hin Thlantlang peng ah aa dormi kan um tikah Chinmi sinak le Khrihfa sinak in cun fingril in van ril awk cu a van ṭha tawn lo i ti. Cucu nan zumh bantukin kanmah zong kan zumh ko. Ralrinnak kha kan hruaitu hna le pengtlang kip i rianṭuantu hna zong nih an chim peng si ko. I nihin ni ah ramleng ah ummi ti Facebook tu ah tuahmi tampi an um. Phone zong min ṭial lomi tampi an um. Tikah Thlantlang peng zongah kan ralkap le ramvengtu hna nih hihi ralrinnak pek pengmi si. Keimah zong ka Facebook ah tuan ah Cengkhaisi party ah a ummi Mizoram ah aa dormi Thlantlang peng aa dormi kong zong ka rak ṭial bal cang. Ka Facebook ah ka rak cuantermi um lai. Evan Tluang Thang timi ah khan. Hi cu mipi himnak le ram himnak caah kan ruah pengmi si ko. Cucaah cun ahohmanh nih khan baya raida le centralite bantuk i va tlaih i va dawi colh khawh a si lo tikah hi cu um ti cu kan zumhmi si ko. Makha zumh ko ah khan cun ṭuan chuah hau le tin keimah ka ruahmi cu a ruang cu kha pawl kha pawl kha kan fim tawl hna lo le zeitindah tlaihhremnak khi kan tuah hna lo si ahcun kan miphun ralkap caah kan miphun luatnak ding caah rian a ṭuanmi hna caah khin ral thih nunnak nunnak liamnak tiang a chuahpi khotu an si. Le khi bantuk khi kei cu a hmasa ah kanmah miphun chung i mah bantuk ummi si ahcun zoh le sawh loin direct in tlaihhrem colh ding khi kei nih cun ka hei ruahmi si lo mu le a rak ngaitu hna zong nih kan ruah dingmi cu khi bantuk um ah khan cun tu cu kan ral mah bantuk tu hna he kan phuang lo le a poinak kan phuang lo le mah bantuk pawl tu hna kan phuang lo le ral a domi tu hna an thathawh lonak tu hna hi te Facebook kan phuan cu Facebook ah kan phuan cu mi bantuk hna hi a poi ngai mi si le hmailei ahcun mah bantuk tu hi ṭhat lonak a tuahmi tu hi kan ral simi tu hi an ṭhat lonak tu hi phozar hna si law kan caah himnak um tuahmi tu hi an ṭhatnak tu hi i hlorh ko hna sih, i cawisang ko hna sih, sunparnak a pe ko hna sih ti zong kha a van chim chih ka duh le hika hin ramdang ummi hna zong thawhbur a tam, sivang khi an thawhbur a tam, pek le chenhnak tam ahcun hika miphun dothlennak ah mi tampi cu lung khi lung sivang ngai zong khin lungkar mai tenh zong um ve mi an um. Le mi khi hna sinah khin Pathian bia tawi nawn tein thazaang van a pek le Pathian bia in mi bantukin thazaang kan lak ding si ti khi nangmah event pakhat Pathian rianṭuan na si ve caah hin na si bantukin van chim awk mi khi van la la van chim la thazaang peknak dingah. Tuan deuh ka chim bantuk khan hika hin ralzamnak ah khuapi deuh le minung tam deuhnak ahcun Chinmi ta nih ti bantuk le ralkap pawl ton ruahnak ah ka chim pengmi um le a sau deuh tikah tuzing ahcun van pe awk ah a ṭha deuh lo ti. A herhmi cu Baibal um dih cang. Baibal a um cia dihmi um i Baibal van kau van rel kha a rauh ah hin ramleng a ummi kan si zong ah ramchung mi kan si zong ah a bik tak in atu lio kan boruak a rit cemmi cu Thlantlang khua i a ummi vialte cu mah le ṭawng cawzam si. ram chungah a ṭih deuh mi nih Mizoram zam si. I caan van sau deuh tikah cun ramleng zammi zong ramchung zammi zong hi lungdonghnak le thinphannak le hnabei donghnak hi tampi um ko. Cun kan ralkap hna zong an ba tuk i caan caan cun thihnak, thisen luannak, hliamhma pu zong kan tam. I kha lak ah Pathian bia kha thlacamtu pastor Evan Zemizah nih heh tiah thlacamnak le Pathian bia hi khua kip ram kip ah chim peng si. Le mah belte ramchung ramleng fonh in ralzaam dirhmun i Pathian bia van chim timi kha Bible van lak i sermon a ummi si. Cucaah cun kei nih tawi tein Pathian bia in thazaang pek duhmi hna cu Pathian nih a timhtuahmi hi thawn khawh si lo, zuh khawh zong si lo, chap khawh zong si lo. Cucaah cun zumtu kan si ahcun nifate zumtu kan si bantuk in kan tonmi hi cohlan khawh bak a hau. Pathian cu a nungmi aa thleng lomi Pathian si caah Pathian nih a timhtuahmi hi teinak a kan pek tikah cu kan tei te ko lai i Bawipa nih teinak a kan pek hlan chungah zumhnak thazaang der hi ya minung ca ṭha lo zumtu kan sinak ah thla kan cammi thla kan cam khawh tuk lio thla kan cam kan lawm vawlei nih a van kan hip vawlei nih a van kan nenh tuk tikah thla kan cam khawh lo cun ya Bawipa hi pehtlaihnak cet tawn. Cucaah cun kei ka sining kha chim ka duh. Pathian Pathian hi pehtlai cu kan sining kha chim ding si le te. Hi dirhmun ah kan dir ralzaam zong kan dir i ralkap lei herhnak zong kan dir pinah harnak tampi kan tong, lungdonghnak tampi um. Nun huam lo, ruah ei huam lo um. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak Pathian bia timi cu Pathian dawtnak kan theih hnu, Pathian fa kan si hnu ah vawlei nih a chuahpimi kha Pathian nih a caan za ti a lak te ding si. Cucaah cun rian kan ṭuannak caah maw, kan pawcawmnak caah maw, kan fanu kan fapa caah maw, kan miphun caah maw, kan ralkap hna caah maw, zumtu lawngte Laimi kan si caah te Pathian a ṭihzahmi kan si caah lungdongh hi Kei ka nunnak ahcun lungdongh timi hi a poi cemmi ka chiah. Zumtu paohpaoh, Pathian mifa paohpaoh. Thla kan cam khawh caan um lai, Baibal kan rel khawh caan um lai, phung kan chim khawh caan um lai. Kan thazaang a ṭhawn caan i minung lei kam kan huamnak lawng kan si ahcun beidong peng lai. Taksa le thlarau cu aa ṭhen kho lo timi bia rak chim bal cang mu. Taksa le thlarau cu aa ṭhen kho lo caah nihin ni ah Pathian cu a nung aa thleng bal lomi si caah kan thlarau ca tiang in zungzal nunnak thisen ṭawlmi thisen in sual thianthianmi kan si caah kan vawlei taksa tha a bak i kan vawlei taksa moral dong poah ah thlarau lei zong kha zeihmanh rianṭuan khawhnak pek khawhnak kan nei ti lo. Mah ta cun a ṭha bik ti ka ruahmi cu keimah caah cun mu mipi caah in kan ruah thei lo. Zingka ah thinlung dihlak Pathian sin thlacam. Zan ah Pathian sinah kan nunnak dihlak thlacam. Pathian he pehtlaihnak hi cet lo te khuazei kan kalnak hmanh ah kan zawt diang zongah kan zawt kan thih diang zongah harnak kan ton zongah minung nih khuaruah khawhnak le beidonghnak kan neih lio zongah Pathian cu a nungmi si caah a nungmi Pathian a biatu kan si caah Pathian cu i tlaih peng kha ṭha. Pathian cu i ap peng kha ṭha. Misual, mitling lo vawlei ah a tlingmi kan um lo caah a tlingmi kan Pathian um ko ṭung. Taksa ca zong thluachuah petu si lo, thlarau ca zong thluachuah petu si. Cucaah atu kan kal liomi period chungah hin har tukmi cu lungdonghnak na beidonghnak te ram ah kir khawh ti lo Thantlang Hakha kir khawh ti lo i khual si simi pawl ralzaam ca lebang cun mi khual ah um peng a har taktak. Mah inn mah lo si lo mi ah um a har taktak. Thantlang peng ralzaam lebang khi zoh dih hna u law plastic an cih piak hna, plastic an zam piak hna. Vawlei te ah khin an um. Zingzan thai thawh zan ria bawmh chom peng hna. Khi bu ah Pathian biak a har nia a har zia mu. Caan nih a pek lo nu thing karlak ling karlak tan i khual si bu i duh tawk i Pathian thangṭhatnak hi an duh zongah hmunhma na pe ti lo. Chimnak phun nan nei ti lo. Thlantlang Hakha Crusade camping tuah lio i mipi kan ton he te zumtu paoh Bawipa kan thangṭhat a si kho ti lo. Cutikah khatlei ah vanlawng rak zuang e an thi e hma an pu e khatlei ah lam khatlei ah buaibainak am tikah cun minung an zaw tuk. Nihin Laimi kan tonmi cu Israel mi nih an rak tonmi lam ti kan zul ciahmah ti ka ruah. Mah cun sermon hi Bible in vuikhat cu neih dingah thla ka cam pengmi si le nan sin zongah chim ding hi um cu ka chim ti la ka timi si. Cun Pathian bia tu cu tuzing cu harmi tete kha biahalnak bialehnak si ko caah caan ṭha kan nei ti lai i ramleng ummi kan Chin miphun zumtu a nungmi Pathian biami nan lungdong hlah u. A thimi kan thi ko lai. A kal chungmi an kal chung ko lai. Ram har taktak cu pei kan si cu. Nihin ni ah Min Aung Hlaing le party le uknak cu Satan hruainak khi si ko i ti. Minung cungah dawtnak um lomi, ram cungah dawtnak um lomi, Khrihfa zil lomi, biakinn vialte khang dihtu mu, ngakchia rel lomi, Pathian zong a thei lomi hruainak cu a si hau ko. Cu chungah ummi cu vawlei cungah Israel mi an ton cang. Taluk ram i Khrihfa pawl, communist pawl a harzia an theih dih caan an rel dih lai. Cucaah harnak caan chungah Pathian mi fa hna hi kan ṭhawnnak kan langh hau. Minung kan men cu harnak caan chungah, buainak caan chungah minung le zumtu kan sinak a langh hrim hau. I chimthiam kha a herh lem lo. Rel khawh chung hau lo. He tiah thawngṭha chim ngeih nuam le capo awsawn le luklak lua lai kal kha a caan si lo. I mi nih a kan hmuh piak lo zongah, mi nih a kan theih piak lo zongah thlacam ko hna usih. Zingzan tein kun ko hna usih. Zumtu vialte kan ton khawh lo zongah, Pathian thangṭhatnak thazaang kan lak khawh lo zongah kan ram nan lungthin a fak tuk. Laimi kan ton nan lungthin a fak tuk. Cucaah cun nanmah te Bawipa he pehtlaihnak nan nei dih. Pathian Thiang Thlarau cu mah tein chawnh khawh lak khawh a si. Thiang Thlarau sawmmi paohpaoh, Pathian sawmmi paoh cu nanmah lai. Cucaah cun zumhnak lei ah cun tawi tein tha pek a duhmi hna cu lungdongh hi Pathian nih a duh lo. Lungdongh timi cu Satan sin rami si. Hnabei dongh lungdongh timi huam lo ralchiat timi cu Pathian sin rami si lo. Satan sin rami si. Cuahcun nihin ni cu taksa kan ba, thlarau kan ba, ramleng ummi vialte hna kan ram dam seh ti nan duh tuknak ah nan thinlung si vang lai. Cun chawva tampi nan pek tikah nan pekmi chawva ram kha rianrang tein aa thlen lo tikah hnabei dong lau ci. Cun ram chung ummi vialte zong kan umnak kip ah kan nun ko rih, thaw kan chuah ko rih si ahcun a nungmi Pathian kan biak caah amah a sawm peng lengmang mi, amah a au peng lengmang mi hna nih cun misual mi tlamtling lo sihmanhsehlaw Pathian cu misual hlaw lotu misual men hawikom ṭha si caah amah kan fuh ṭhan i amah kan penh ṭhan i amah sinah kan nunnak kan pek si ahcun a Thiang Thlarau ṭhawnnak nih lawmhnak hnangamnak kan pek lai. Harnak le buainak kan ton zongah thih zong ṭih awk um lo. Vawlei cungah a nung ding thai kan um lo. Taksa a nung thai kan um lo. Cucaah cun kal caan cu lai vawlei taksa kan nun chungah men nei hna usih. Vawlei taksa kan nun chungah Pathian ca zong rianṭuan khawh a si. Miphun ca zong rianṭuan khawh a si. Kan ralkap ca zongah kan vawlei kan ram ca zong rianṭuan khawh a si. Kan fim kan thiamnak te kha fonhtonh dih hna usih. Pathian kha pakhatnak sawm hna usih. Pathian pakhatnak ah bia hna usih. A bik in atu ah CNA, CNF ral an tuk zongah zung an thla an cam peng. Bible an rel peng. Pastor um um kanmah CDF zong nihin ni ah kan ralkap hna khi Pathian ṭihmi an tam tuk. Kan ralbawi lutluaitu vialte hna khi Bible he kalmi an si. Cucaah thih cuahmah ral tuk cuahmah zongah Pathian khi an thlah lo ti chim ka duhmi si. Thla an cam peng, Bawipa le an kal peng. A leng nan thei ko hna lo. Cucaah cun Thlantlang ah CDF kan ralbawi hna zong khi zingzan thla cammi lawng te a si. Cucaah cun khikhi cu tampi ka van chim lo ti. Kanmah zong kan si zong nanmah na si zongah a nungmi Pathian a biami Laimi paoh party kan va dang zumhnak kan va dang nihin ni ah kan chim bantuk khan ralhrang lei a ṭangmi tu chim awk ka nei lo. Ralhrang lei ṭan khi cu Satan rianṭuannak si ko. Cucaah cun nihin ni ah kan ram uknak ca le kan vawlei himnak, mipi himnak, ram damnak, ram zalennak ding caah cun Pathian hi pakhatnak ah a herh taktak mi si ko. Cucaah cun zumtu vialte nan lung hlah u, Laimi vialte nan lung dong hlah u. Pathian cu a lungdong bal lo. Minung lung a donghnak pin lei ah Bawipa cu a kut mi si. Kan lung zong hi a dong caan um lai nain lungdonghnak pin lei ah bochan ding Pathian nung rih. Kan lung a dong i zeihmanh kan tuah ti lo cun kan zumhnak a thi ti kha a lang. Pathian cu a thimi Pathian si lo, a nungmi Pathian si caah zumhnak hi a nung ṭhawnter hau, amah sawm peng ṭhan hau, Bawipa le kal peng hau, kan tuahmi thil paoh Bawipa pakhatnak sawm theihter hau timi kha chimta ka van duhmi si. Si, a ṭha tuk. Zei ah thazaang peknak biatawi tawimi te chungah cun thazaang um taktak ding le hmual ngei ngaimi ṭha ngaimi bia a si na van chimmi le an lawm tuk. Le ho cio paoh a rak ngaitu hna zong nih hika hin pakhat nih a comment mi cu paral ṭha bak si an ti ko le paral ṭha taktak a biachim hi Laipa bak si ti. Cun hika hin Daina nu timi nih khan Amen a ṭha tuk a chimmi Bawipa nih hmang chin seh tiah zong comment ah van ṭial i thazaang na chimmi chungin an van la ngai ti zong kha a van lang le a rak ngaitu hna ding zong nih thazaang an la ngai i a rak ngai te ding hna zong nih mihin bia nan ngeih tikah thazaang ngaingai ah rak hmang law kan miphun caah hin kan si khawh tawk tein ṭan ṭan lak cio i thazaang der si loin thazaang kan der ahcun a kan det chin lengmang cu amah sel pei kan tan ko lo cu thazaang tu pakhat le pakhat i forh hna usih law pakhat pakhat kha thazaang a pe hna usih law hmai tu a fong chinchin kan hna sih. Hnulei ai dawkmi kan si si ah khan cun kan thazaang der lai i thi hlan lo techin fapar tiang hi Pathian nih a duh lomi hna Pathian duhnak zong a zul lomi fir chom in a tlong a lengmi ai chok ai vak komi nu simi paoh tlaihhrem ding le cawlcang kho lomi inn hmanh a khang i vok le ar minung tuah in tuah lo i vok le ar thi in minung thi zong zei ah rel lomi hi ralhrang kan luatnak ding ahcun thazaang chuah lengmang i thazaang pakhat le pakhat zong hi a pek lengmang hau ko ti kha van lang i na chimmi chungah kan i lawm. Le van hel ṭhan ka duhmi cu event pakhat dirhmun in hi bantuk ah na rian cu a tam tuk ko lai sihmanhsehlaw camp te hna va kal i CDF hna hmunhma an va laknak ah thlacam in nangmah nih Pathian bia lei si zongah thazaang va peknak le Pathian bia in forhfialnak zong khi na va nei kho tawn maw ti kha van hal ka duh ko. Caan nih a pek ah cun kan ei peng. Hmunkhat te ah kan um caan ahcun thla kan cam peng, thawngṭha ka chim peng i a hmun nih a pek ahcun chim peng ko. Cun atu ka umnak zong ah hin Khrihfabu pi nih hin khua an hngal le thawngṭha chim zong ka thiah cheu tawn. Te kannih tu hi tuan ah vaurawng zong ka rak chim cang bantuk khan mah kong tampi chim ṭhat lo caah ti na bia he pehtlai in hika hi kei ka umnak hi kanmah CDF le CNA pawl si ah tlunnak lawng si lo kan ram dothlennak caah a herh sual ah tiah hika i ka hnu lei ah aa tarmi hna khi cheukhat nih cun lawkih le khe zum lo tu hna an ran men la i thawngṭha bia te hi kan nei peng cun thla kan cam peng cun PDF VDF te ke Kawlrawn lei i hriamtlai zong khi Lairam an rak phak tikah a herhnak ah thil an zalh tikah hika an phaknak si an phan tawn ni tawn ka sim hin cu zong ah cun zoom tu si lo zoom lo tu si nain thla kan cam peng ko Pathian thawngṭha bia te kha kan chimh peng hna a ngaih tawk te kha ti kan sa le caan nih pek lo tuk ca tu ah khan a hleice in ce bantuk caan va pek in fukal kha si lo kan nih hi stand by bak in kahdohnak ama cun a herhmi thlah ding don ding timi le ti le rawl le mehlang kong ah cawlcangh peng hauh tikah kan umnak cio khan khua kip ummi kha keimah bantuk tampi tikah Pathian thawngṭha bia ti amah belte crusade timi caan lak camping timi tu cu kan vawlei le kan umnak hmun a pe lo kahdohnak atu le tu um peng ṭhan tikah kan umnak tete i kan riahṭi kan ih ṭi cun thla kan cam thawngṭha te ka chimh tawn hna. Si si. Le van peh chap ka duhmi cu van hel chap i ka duhmi cu hi kan ral hna teinak ding ah hin zei bantuk lungput le zei bantuk ruahnak dah kan neih ah hin kan tei hmasa la si lo si le hriamnam hi maw a biapi deuh minung kan ruahnak le kan thinlung hi dah a biapi deuh ti hi nangmah nih na hmuh ning kan chim awk ṭha hnga. Ral tei nak cu Pathian ta si. Bible um ca ti. Ral teitu Pathian si, ral teinak Pathian si tikah atu hi kum hnih kan kal le ramchung dirhmun siseh, ramleng dirhmun siseh, atu hi cu keimah pumpak te, keimah ka hmuh ning te ka chim ko lai i kan ram, kan ralkap hna le kan bawi le vialte hna le rianṭuantu hna nih an hmuh ning le an zumh ning kha cu um ko la le Keimah ruahnak le keimah ka hmuhning kan ka hal caah khan atu hrawnghrang i thil sining he pehtlai in kei ka hmuhning ahcun ramleng hi nan ṭhawn hau bak ti hi biacah kan duh hna. Ramleng cu ram ṭha nan si i kannih kuli ṭuan awk um lo lio le phaisa fangkhat kawlnak um lo lio ah Pathian nih an zaangfahnak ramleng ah Chinmi vialte rian ṭha um la, rian ṭha deuh lo um la le thaithawh zan riah einak kong ah cun nannih kha ram ṭha cu rian nan nei. Minung hruainak zongah ram zalennak ah nan um. Tikah ral teinak ding ahcun kan dihlak ramchung ramleng he thla cam peng ṭhan rih a hau. A pahnihnak dottu cu ramleng mi nan ṭhawn hau. Ramleng mi nan ṭhawn hauhnak cu nihin ni ah ralzaam bawmhnak timi siseh, innchungkhar nulepa kaltakmi caah siseh, ramleng mi fanau pawl ti. Cun ralkap ca caah a herh tuk. Cun nihin ni kan ram ah khoika tangka laknak um lo, company um lo, zeihmanh ṭuan thawn am ti lo. A dih lei lawng te si tikah minung zong a dih, chawva zong a dih, nun pek ram kan si tikah ramleng lei hi biacah kan duh hringhran ko hna. A zeidang lei hi ka zawn ah chim ding tam kan nei lo. Pathian nih cun pei nan hmuhmi chawva te cun sepia nga pia te cu kan ram le kan vawlei le kan ralkap le kan miphun caah a rak timhtuahmi si hi dirhmun nan rak dir cu ti kha chim ka duh ko. Ralṭha tein Israel mi he kan khet ko. Israel mi tuanbia nan rel dih cun nan fiang ko lai. A rel lomi an si tu nan fiang lai lo. Bible ca lawng in Israel mi tuanbia si lo. Ramleng sal an tan lio. Ramleng ah Israel a rawh i Israel tlau dih i Jerusalem ti hna vawlei pung me pung in hrawh dih phiat dih an rak timh lio ah siangpahrang ṭhalo uknak ṭhalo nih heh tiah ṭhut lio ah khan Israel mi luatnak hi sermon tu ka telh ti la hmailei mu. Ramleng ah pei bawmhnak Israel miphun vialte Judah miphun vialte ramleng ah pei an hriam an nam le an chawva le an mipi le an vawlei caah ramleng nih pei tampi a bawmh hna support a pek hna kha teinak zong hmuh kha. Cucaah nihin ni ah ral teinak ding ahcun nun pek ti lawng za lo, ralkap tampi lawng kha si kho lo. Atu i ralzaam vialte kan dihlak ralkap u sih, hriamtlai kho su selaw tahchunhnak ah meithal a hau. Cun hriamnam ṭha le nihin ni tiang kan ral tuknak kan ral donak ah cun zoh tikah Thlantlang khua kan lak khawh lo pakhat lawng si. Van tuak hmanh u. CDF CNA ral tuknak zoh hmanh u. Anmah lei thimi mah an tam deuh kanmah lei. Ralhrang pe thi peng ko cu. An hriamnam tampi kan lak hna. An motor khang dih hna si. Pathian nih nan thlacamnak an leh ko ṭung, nan chawva men te ko ṭung. Ramleng mi chawva suingun a pemi vialte a lak hrimhrim lo. Kanmah le kan lo hma cun kan ṭheh thluahmah ko hna. An zuk thluahmah ko. Tangka kan tuak si cun kanmah CNF CDF nih vuikhat ral tuk ah hin ting thong li ting thong nga dih selaw ralhrang nih an dihmi cu aw ting thong 20 ting thong 30 an dih cu vanlawng si le na ci si minung si an thi rih an motor rawk dih. Raltuknak pawl kan tei ko hna. Ram leng ummi Chin miphun vialte, zumtu vialte, unau vialte hna, nupa vialte hna, nan lungrawk dong hlah u. Naite na tlawmpal te van sunghnak van tlaknak timi le thi lonak mi ruang khan kan sung lo, kan sung nai sai lo. Kan thazaang laknak tu si, nan thazaang lak tu seh. Cu ahcun ral teinak cu a herhmi tu cu a donghnak ti khan na halmi ka van an leh la. Hriamnam ṭha ti tikah atu ah PDF hna siseh, Kawlrawn ummi pawl mi, cun NUG hna nih drone ṭhaṭha hna hack khawh lomi pawl, Naypyidaw an thlakmi bantuk, Rangoon hna thlakmi bantuk a cak takmi hna kha Thlantlang khua bom ngenpi phur khotu, a ṭhua khotu hna kan cawkpiak u law vui khat thlakmi nih cu an thih lai. Kha tu tiangah drone na kan cawkpiakmi, hriamnam kan cawkpiakmi an hman tikah zeitluk in dah ralhrang thih hihi a te sei rumro cun te biaruah awk a ṭhat lo caah nawl ngeitu nih an chim ning si caah te keimah chim ning ka rian si lo caah a thlantlang sakhan kan lak khawh lo pakhat te lawng ka si ko. Cu hlan vialte ah cung le tang in chunzan hlan ah kan doh le kan thi ve ko, hliamhma kan pu ve ko. Kan ralkap pawl hi an za tuk ve ko. Sihmanhsehlaw kan hriamnam aa denmi pakhat te ruangah khan a caan caan cun ti kan miphun le kan rak an retheihnak si caah biacah ka duh bakmi cu keimah ka hmuh bak ning ahcun hriamnam ngen hriamnam ṭha kerel tuknak ahcun fing le tlang an kham khawh dih ko caah khin an pah khua liam lo mu. Vanlawng a rat tik ahcun hriam le nam le cunglei he tanglei he van phihnak hau ve. Cuahcun zeisi hmanh ah kan ton bal lomi kan tong ve, kan zumh lomi kan ruah lomi kan tong ve ko taktak ah. Cun ramleng nan tha chia hlah u. Cuahcun nanmah zong thla rak cam u. Zei hin dah ruahnak kan chuah la timi zong khua fak pek ruat ve u. Minung ho kan tlin lo caah Pathian sinah thlacam bu tein ruahnak kan funtom a si cun kan ṭhawng la kan cak lai. Cacun hriamnam ṭha timi cu amen tampi dihmi si, tangka tampi dihmi si caah kan ralkap hna ṭhawnnak, kan miphun luatnak, kan vawlei kan lak khawh ṭhannak ding ahcun a bik tak in ramleng ummi hi nan pi tuk caah ramleng ummi nupa vialte hi kan hriamnam nan si, kan tirawl nan si. Zeicahtiah chunzan hlei na cawltu na si. He tiah ṭawngcaw cio, pengtlang cio, myone cio he nan ṭang. Mah ca cun lungdong hrimhrim hlah usih. Cun hriamnam hi a ngenmi NUG hna nih an ngeihmi a ngen taktakmi duhtawk i Naypyidaw niam te zuang khomi hna khi kan zoh peng. Ka Facebook ah ra zoh law Kawlrawn an cawlcanghnak zero ka sel piak hna ti sin. An ralṭhatnak le Yangon le Naypyidaw hrawng hi zoh law tanglei zong he teh an cawl pinah cunglei in drone ngen pipi a cakmi ṭhawngmi nih a ṭhut tikah cun a cawl cawl kho lo, an tli peng zam peng. Mah ca cun ka Facebook zongah ka share pengmi khi miza pi an lungfiang la lo. Ka dang ral an tuknak nifate khi ka share piak hna. Ram mipi zong nih kan ralzaam rak thei hna seh ka ti ti kan ralkap zong nih an huam tik zoh awkah ka share piak peng hna mi khi sullam nih ka share mi si. Cun i zohchun ding ah cun kan hriamnam ṭha le kan raltha zaang ṭhawnnak cu ramleng Chinmi nih si ko caah fak chinchin rak cawl ko u. Cun hriamnam ngen deuh, drone ngen deuh hna, drone fa ti hna ngah ti lo. Drone ngen pipi a ṭhawngmi cakmi law vui khat thlak tikah inn le lo zong boh kho dihmi ral ral pawl zong a ṭhek kho dihmi hauh caah khan thla rak cam ko u. Ral teinak cun kan ralkap hi no a sok nemam lo, hmai an kal ko. Hmunhma nih a pek lo ahcun phundang ralhrang zong sok rai si ve ko, kanmah le sok rai si ve ko. Ati ni ni ah ready num peng ko. Mah cun hriamnam ngen hriamnam ṭha hi neih si cun kan tei ko hna la ti kha biachah kan duhmi a si. Ṭha tuk, ṭha tuk. Ve ah. Van hel tu hel kan duhmi cu ve ah kan hnu hrawng kha dothlennak hla a tuah ti bantuk hna kha kan theih le mu cu cu na tuah taktak maw? Mu cu teh zeitik thla a chuah te lai ti kha hika hin mu cu hla na tuahmi cu zei bantuk pawl hla si le ti pawl kha hika hin van chim van langhter chung awk a ṭha hnga maw ti kha na sian sia cun van langhter law cu bantuk a bia sala le hiti bantuk zong kha mu. Ah, tuten hla cu keimah nih ka ṭialmi ka phuahmi si ko, keimah i keimah original te si ko. Dothlennak chungah amah le a caan nih pek ning he te thapi tu le backup ka si ve tikah keimah tein ka phuahmi si ko i ka hla phuahmi hi a dot dot ting kal le ka lungtling ngai ve keimah cang cun i a pakhatnak ah kan Lairam pumpi zulova hmanh an lung a lawmh tuknak, kan fing le kan tlang ah zulova an nuamhnak ah bom puah thawng le raldohnak le thisen luannak kha tikah zulova le ramsa hmanh hi an thinphang dih, an lau dih, a nuam tukmi timi kha pakhatnak ah ti var khatnak ka phuahmi si. So a pahnihnak ah cun ralhrang nih kan Lairam, kan khuapi dawh le kan inn kan lo le kan zalam le kan fingtlang vialte cu hitin a khangh dih tikah kan inn dawhdawh kan lo dawh vialte a ciammi kan tlik lio, kan zaam lio, lava kuang hrawng bu kuang hrawng he te kan ṭah lio, lam ah he te kan hnuh dawh lio he kan chek lio kha a var hnihnak cu si. A video zong a tel dih te lai. Hmanthlak ka nei dih, video ka nei dih. A phipia pawl kha. A var thumnak ahcun CNA, CDF pawl te kan pa le Lairam a dir hmasami cu CNA, CNF an rak si. A vui hnihnak ah a van dirmi CDF kan si. Kan ralkap hna na peknak, an thihnak, an nun peknak, mipi chanchuahnak, zeitluk in dah ram an dawt ve, an ti khawh ciomi ah mifim lo, mithiam lo, mirum sifah um lo. Ram dawtnak aa fiang ve mi, miphun dawtnak aa fiang mi, miphun a dirkamhmi hna an ṭah ai hram le an pek le an hrum a nainak kha a var thumnak a si. Rakap a si. A var linak ahcun fimthiamnak cawng liomi Kawlram pumpi Lairam pumpi kan fanu dawhdawh kan fapa dawhdawh university college kai liomi ca cawng liomi vialte hna nih fimthiamnak cawng kho ti loin chawlno khiah bantukin an uai dih an kiah dih i an duh lomi lam ah na chek dih an ton lomi an tong dih. Theipar ṭha kan bochanmi hna vialte an rawh dihnak nihin ni ah an ṭahnak vialte kha si. A donghnak a var nganak cun a hla ka van sau deuh. A var cu an tawi te i minute 4 lawng si ko. A donghnak var cu ramleng ah ummi nupa vialte hna nih kan dothlennak ah suingun chawva he thlacamnak he nun an peknak ruangah timi kha a si. Keimah cang cun hi hla cu phungchim in chim ding kha si ve le a sa tu hi zai khun si i kan lim cang video zong kan zeih cang edit ba zahan ti ni khi video kan zeih dih. Cu video zeih mi zong cu a leng khi a tel lo kan ralkap CNA CDF le kan ralzam hna harnak lawnglawng kha kan tel ding si a dang kha zeihmanh a tel ding lo ti kha chim ka duh. Cun Cinzah CNA CDF ṭhiamṭhiam si. Thisen au thawng timi si. I atu ka chim bantuk pungsan ṭhiam si. Thlantlang kan zam lio ah ka phuahmi si i Thlantlang a rawk fah thinfahnak ah ka ṭialmi cun cu Thlantlang a van rawh duh hnu ah lungthin fah an hriamnam tlaih aa thawknak ralkap hna thapeknak lawng te si. Ngeih ngeih um ngai ko cu ti si ahcun a chuak a chuak a chuak zok sehla ṭha ko la cun a chuah tik zong cun kanmah nih hika hin zeitindah pehtlaihnak kan ngei te hna lai i ka hin kan i chawn khen te hna lai te kan tuah te hna lai cu le na hla cu a biafang le a kal um ning na vun chim tikah hla ṭha ngaingai le hla ropui ngaingai ding a si ti kha a van lang i ṭha ngai. Le ka hin kan van helnak zong a tam pah cang i vei ah a sau zong sau pah cang i nangmah nih biadonghnak ah hihi kan hel hrelh sualmi um si le mi hi te hi tiah van chim ta awk na ngei maw? Ma cucu van chim law ma cu khawh cun kan caan kan dihter te ko lai kan live chat ah. Biacah ka duhmi hna cu hika hin Lumuli Corporation te biaruahnak te nan cung ka lawm i keimah nih ka umnak le ka ṭhutdirnak he pehtlai si caah rian nan ṭuan ciami vialte khuaram nan dawtnak kha ka van theih dih i kan upat hna ka lawm. Hi pinah thluak rak chuah rih u. Hi pinah a phunphun in ti ṭhanchonak ah ruahnak kaupi Lumuli Corporation zong kha kau deuh ngen deuh in ṭhawng deuh cak deuh in an cawlcang rih u. Kan miphun Chin miphun ca siseh, pengtlang ca siseh, hika khuaram ca siseh, nan kaltakmi innchungkhar le fale nau nupa ca siseh, ruahnak lianpi rak nei rih u, ruahnak kaupi rak nei rih u law ṭhawng chin cak chin rak kal u ti hi biacah kan duh ko hna. Cu he pehtlai thiammi ah kan umnak kha a khuaram min chim hau lo ti kha cun kan fian dih ko caah khua min rethei nu le pa an rethei zeicahtiah mi hika kan umnak hi khual a tlungmi a kalmi an tam cemnak si. Kan dothlennak zongah hrial khawh lomi khua le ram si. Chunzan len aa hngilh lomi khua an si. Nan rianṭuannak nih tha an lak tuk. Nan rianṭuannak nih khua a dirkamh tuk. Nan rianṭuannak nih hin khualtlung samal tiang lawmhter hna. I tampi chim ding um nain tampi chim a ṭhat lo caah ti. I a dangdang kha cu amah he a pehtlaimi kan chim ti lai hmailei ah. Cucaah cun ṭhawng deuh cak deuh rak dir ko rih u. Cun a tang rihmi khuaram nih zeidah herh timi nan van theih dih ko caah khan nan lohma nan chuah lomi tete nan saduhthah program nan ngeihmi kha hi ralzaam kan tam lio le ralzaam an tam lio ah hin khua nih an herh tuk hna. Mipi nih kan herh tuk hna. Lairam nih herh tuk hna. Cucaah cun hihi chim cia rel cia mi si cun ka ngaithiam u law sizung ṭha kan herh hi a par le ka pe lai lo. Sizung ṭha a herhnak cu kan tonmi a tam tuk cang i keimah nih hi kong chim ka rian cu a si lo tiah va ka ti piak hlah u law kan mit nih hmu hna tikah lam cenceo ah aa hliamkhuaimi hi ka phak tikah dinhnak van zitmuinak cun ngakchia mizaw um tikah Aizawl hna kal hau, Mizoram kal hau. Hika hi lam vialte a tonnak si. Duh zong duh lo dinhnak si. Nichuah le tlak khualtlawnnak a tonnak si tikah zei si hmanh ah Lumini Corporation biaruahnak hawikom ṭha vialte hna kan upat hna. Khuami tampi chim lai, nupa le chim lai, a phuah sin tampi chim lai natein a herhmi rang deuh tein zeimawzah hi van hnakkar tet dingah hi nan chuahkehnak khuaram le Thantlang peng ralzaam le kan ralkap hna ca le mizaw dam lomi caah hi khua hi ram hi a herh tuk kan hmen cemmi a si timi le a chung a herhmi cu nan thinlung um dih bantuk khan Pathian nih an zaangfah hna seh, Pathian nih thluachuah an pe hna seh law tlamtlin deuhnak kan hmuh khawh nakhnga a dangdang te zong kha van cawlcang ko u ti kha biaruahtu, biahaltu, biangaitu khuaram mi vialte a hlei mi ca kan duh hna. Siseh kan i lawm. Vei ah hika hin kan pa Evan Tluang Thang nih miphun le ram caah hnulei in biatak tein chunzan it loin kalei kan holh in chim si ahcun 24 hour bak in miphun caah mit ṭhep loin a hngak i a cawlcangmi si. Zanṭim zong a herh ti ahcun kemkip ah a phan i fing le tlang kip a culmi si. Ih caan zongah ṭha tein it loin miku serem loin miphun caah biatak tein a cawlcangmi si. Atu zan bia na kan ruahmi cu kan i lawm i hmailei ah caan ṭha Pathian nih kan serpiak sehlaw ka hin lungmili phawt se zong kan i tong lai i bia kan i ruah ṭhan te lai ti zong kha van chim chap ka duh i hika na rak ngaitu vialte hna mipi hika lungmili post cu a kan zohtu nih thazaang peknak in kan dirhmi si i a kan zohtu vialte hna thazaang kan petu dihlak nan si. Nan cung kan i lawm i hmailei caan zongah pakhat le pakhat dirkamh in miphun caah kan ti khawh cu tawk te kan cawlcanghmi ah hin pakhat le pakhat dirkamh in kan ral simi ralhrang kan doh zong si i hi bantuk kan tuahmi tete hi a dirkamh hna usih law ti zong kha a donghnak van chim i van chim ka duh i nan zapi tein a kan a rak kan zohtu vialte chun ṭha mang ṭha dih hna u law hmailei ah caan ṭha um lai i kan tong ṭhan te lai ti zong kha a van chim chap ka duh i bye bye hna u law.